ndinangwa chita congratulate kuti thank you very much Maimweneni, because we call each other Maimweneni. I congratulated him. Maimweneni kudanthauza chani nzanga Maimweneni kwathu ku Mulanje ku Maimweneni the best friend. So I congratulated him. Malawian Cameras YouTube channel. Ngati kuli kuyamba bwera pano pangani subscribe choncho. Ngati muli oti ndina akalikale panopa andeza popo panopa ndithu takulandilani. Nkhani ili motere Boni Galindo watikhumudwitsa dzulo pa interview imene anali nayo pa Zodiac ndi mzimayi uyu Leah Chabwino. Interview yonse tayionera bwinobwino ndikupeza kuti pana zabwera funso lina lake lokhuzana iyeyo ndi Manganya a vice president Michael Osi Chabwino anafunsa kuti mina zokusa ndi ubale wawo awone uzira anthuwa ubale wawo ndi wabobo komanso awone uzira anthuwa anafunsa kuti mufuna mutakumana anankhaona kuti yes and zimene madikira ifeyo tumadikira pano kuti Boni Galindo yankhe chonchi zoona iwe Leah ukandifunsa ine za Manganya president wa anthu olemera amene amayenda kumagawa ndalama m'misika komanso ndalama ngongole. Iwe ukandifunse funso za amene uja anali nzanga mbuyo mosemo koma pano tinayambana, koma pano sitigwirizana, koma pano ndi chisiru chotheratu. Ndipo interview yanu yiso yandikhumudwitsa kwambiri ndingoyita na bodyguard wangayo abwere tiseke tizipita. Ine osandifunsa mafunso opusa. Ine ndi Boni Galindo the DC mwana wowo pyokombiri. Timadika zimenezo kulange zimenezonso kumawankha zosiyana chisanafike chisankho chikubwerachi. Akanondo kamba kuti Winiko mudakakonda anakakumana ndi Manganya. Winiko akanakumana ndi Manganya zikanakhala bwino. Koma do you know why? Muzochifanya yake mama kaichichi le ndikuwuzani munthu pa umoyo wake amakhala ndi magawo ambirimbiri amene amapanga participate. Ulowa kuchipembedzo, ulowa kundale, ulowa ku banking konde, ulowa kuchipere ganyu, ulowa tima organization tosiyana kaya ukhala kuti umatenga mbali kumbali zosiyana. Ndiyeno iweyo pa moyo wako don't try kutenga mbali imodzi kuti ikupange define you mmene ulili basi kumagawa mbali. Actually Boni Galindo ndi wanzeru. Surprise. Yes, ndi wanzeru kwambiri. Why is that? Yeuja watenga zandale wazika pambali, which means ili ndi phunziroso kwa wina aliyese ifeyo ngati Amalawi. Titha kupanga participate mzandale, titha kupanga participate ka kuza chipembedzo, komano ngati sitikugwirizana kuza ndale sikuti ifeyo mmene lili tisagwirizane so yayi. Ife tikhuzuti tipitiriza ubale wathu upitirire tigwirizane. Izo zinthu zimene zimatevuta ifeyo Amalawi ife most of us we are driven with emotions kapena kuti by emotions. My emotions athu napena patipanga kuti panga drive sitisiyanisa kuti apa tipange zakuti. You see tili ndi andizizi kupita kumbali zonse kazi boma kazi chipani cholamula amene tengoti amene ali mu chipani cholamula. Don't be emotional. Mukamaona
parliament yaku South Africa akamayankhulana bwana. Hey, don't be emotional, man. Hey, yeah. Don't be emotional. Don't be emotional, man. Yes. Upeza kuti anthu ena ake siti kugwirizana kumbali khozana ndi ndale. Guys, abantu mukulakwitsa. Aba mukulakwitsa. Right? Koma nosizi kubatera uzakona kuti munthu amene ujayo basi ndoti tadana naye. Ndi mbali imodzi imene siti kugwirizana naye. Koma kwinako tito kugwirizana. Simunaona yokona kuti mpingo umodzi tikugwirizana kuti tonse ndife Khristu. Koma akhristu andizipani zosiyana. Tikugwirizana kuti ndife tonse asilamu, kumapemphera mzikiti umodzi. Koma asilamu amene wawa andizipani zosiyana. Which means tisatenge chinthu chimodzi kuti basi ifeyo chitipange define kuti ifeyo basi ndife akuti ndikuti izozo tizigawa mbali iyi. Okay, for example, zimatheka bwanji kuti ifeyo timachitira zinthu pamodzi, ma business limodzi, koma anthu ife ndosiyana. Wina wamtali, wina wamfupi, wina woyera, wina wakuda, wina wowonda, wina wonenepa. Koma malonda timagulana, ntchito timalembana. We don't like these differences. Sitimazisiya kuti sitimati ndife osiyana chonchi nde tikhale osiyanaso mu zinthu zina ndi zina. You see? Ndero it's only one part. Ndi mbali imodzi imene ife tutani tikusiyana. Mbali imodzi tikasiyana imene ikhale mbali imeneyo. Mutakuona chinaso chimene chikonda kwambiri, mutakuona zoti even pa nthawi imene amakamba za manganya, even chuni inasintha. Chuni inasintha. Kayankhulidwe kanalikena. Amayankhula zinzozi. Kumpemba uko andidana kuti manganya wadwala. Komanso manganya ndikabe kwambiri. Yama ndiputa da. Anabwera siku lina kuzandinamiza ine kwa nzukulu wanga kuti iye ndi mkazi. Ndinatulukira mochedwa kuti anali iye. Ndiye ndimafuna nitamuswa nditu. Mutaenda naye kanthawi. Nditaenda naye kanthawi. So ena mwaiwo mama sewera ndi mamukumbukira na. Tapanga zambiri ndipo we were very close kwambiri. Ndikafuna kumungalula maiko usi ndimungalula. Kumbali kuza ndi yani ndi ndale. Koma kumbali kuza ndi ma comedy ayi ndi nzanga. Iweyo be balanced person. Ukhale munthu wa balance. Munthu uyu ase ineru ndukuze zakuza zinobanga zakuza sindigwiza nazo. Okay? Ineyo ndi penepo ndewe ndine penepo ndesitimvana kubali imene sitigwiza. Rasero. Anyway, ufuna drink. Yes. Okay. I say I a drink him also. Fanta. Yes. We are still friends. Yes. Come on, mbali yanga sikuzali situkugwirizana. Ndiye umoyo utumenewo. Umoyo usama ukhala kuti basi. Inde ngati makuti basi ndikuti ku blog yaro china chose ndikuti basi makuti mbali yoyena kudzudzula tidzudzulane. Mbali yoyena kuti ife ndife anthu tisaiwale. Mbali yoyena kuti ife ndife Malawi tisaiwale. Iwe ka ukhawa MCB, ukhawa ADF, ukhawa Afodi, kaya ukhawa ndani. What's up man? Popo. Iwe ndiwe munthu amene ukufunikirira, iwe ndiwe munthu amene ukuyena kuti ulemekezedwe. Iwe ndiwe munthu amene ukuyena kuti ma rights, maufulu ako wonse akwaniritsidwe posatengera kuti ndiwe wambali yanji, wampingo wanji, wachipani chanji. That's something. You know, when I watched the interview, yose natulamo zinthu zimene izozo. Ndiye naona kuti at least tigawaneso ndi Amalawi anzathu kuti tizikhala ndi kaganizidwe kamene kaka.
Ndine ndingoti bravo. Salute to the DC. Mwana wo kuchokombiri. Malawi in the cameras, guys. What's I want to like? Subscribe. Subscribe. Comment. Share. Yeah, guys. Bye.